Gampông-gampông deuh ureueng tuha dum nyang azan yo-yo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geukheun lé ureueng sampéng rumoh, peue geuklik, peue geuazan, peue geuklik, peue geuazan. Han geuturi klik, han geuturi azan. Hayya 'ala salah. Na nyang pernah lagèe ureueng keusurupan. Allah. Mangat ngon tapak bak rueng. Padahai lah. Hai, kon mandum-mandum nyan bid'ah nyang hana geupeubuet lé Nabi, bid'ah, hai Wahabi. Nyang kon ureueng droen Wahabi nyoe. Cukôp jai video lôn icok lé Wahabi-Wahabi tu. Cukôp jai video bak YouTube icok lé Wahabi. Ipeugah Maulid Nabi bid'ah. Maka tatanyong lom, "Hai Cuda Fatimah, hai droen pakon hana neujak beukeulambak dakwah?" Geuseuôt lé Cuda Fatimah, "Nyang keuh hana teungku, cukôp hawa keunoe jak. Tiba-tiba ka telepon lé aneuk miet, yue atueng jih bak beuet." Sehingga hana geujak bak dakwah. Tapi alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe ka geubri keuseuhatan. Ayu Ting Ting nyang Jakarta kheun lagu bak idong bak sagoe pitih meunoe kheun lagu hai miat. Ke mana, ke mana, ke mana? Ku mencari dirimu ke mana? Ya, seutôt lakoe sagoe pitih, pane meuteumé lé. Tapi eunteuk bèk nak woe dakwah, nak teupang keuieng ikeue lakoe neuh. Ah, teupang keuieng lakoe, na neudeungoe teungku peugah bunoe. Seumeurah hana wajéb. Geumeusok hana wajéb. Ron breuh hana wajéb. Sabon bu hana wajéb. Meusapu hana wajéb. Nyan meunyo nyan na peugah rot jeulaih aneuk brok. Rinang pane meunan? Eunah hak nyoe. Teumeuke lôn bak bu na rumoh aneuk lôn lhèe boh bak lôn. Na buang keu inoe hai. Man kamoe lakoe meunyo geudi kai geureutak lé manok miet ya. Leumoh tu. Ilôn leubeh mangat keu urusan ngon Kapolsek daripada ngon manok miet. Nyoe? Nyoe uroe nyoe geutanyoe tanggal 26 Desember 2021. Saboh peristiwa nyang teujadi bak thon 2004 Desember. Teujadi bala geubri lé Allah. Neupeugah lé Ali bin Abi Thalib, teujadinya bala karena ulah daripada manusia. Maka geutanyoe hana treb lé akan jitamong thon barô Masehi. Hai pemuda-pemuda lôn, abang-abang lôn, adék-adék lôn, kakak-kakak lôn, thon barô geutanyoe ureueng Islam, kon thon barô Masehi, tapi hijrah. Thon 1 Muharram. Thon barô Islam geutanyoe Muharram, kon Masehi. Hana treb lé peuet uroe teuk sagai. Padahai thon barô geutanyoe Islam, 1 Muharram, kon 1 Masehi. Nah, geutanyoe nyang muda-muda, nyang na lam HP, game chip online nyan. Game nyan bèk tameu'en geutanyoe. Geutanyoe laba bak chip, saboh B padub? Padub, padub aneuk muda? Padub? Hana dureueng. 70, na meu'en, no? Hai, nyang muda-muda. Hai, ho nyang muda-muda. Meu'en chip peutiga. Phét kupi tamah saka, phét udép. Weng chip peutiga. Jipak geulala, jipak. Bola yub sipak watèe. Nyan di tiang gong umu. Kamu balik ke kono. Oh, ada gong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, ala ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي في الحديث، من أحب سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة. وقال النبي في الحديث الأخرى، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله الحبيب الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. أما بعد. Before I am going to deliver my speaking, let's thank to Allah who has given us mercy and blessing until came together in this beautiful place. And never forget to send salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has given us from the darkness to the lightness, from jahiliyah to Islamiyah. Na muphom lé mi? Teuka peugah lé teungku panitia inoe, bahasa Inggris mandum peugah haba ke. Alhamdulillah. Buah langkah yang pertama, senantiasa geutanyoe pujoe pada Allah Jalla Jalaluh, yang mana oleh Allah, bak malam yang berbahagia raya nyoe ka geubri kesehatan dan kesempatan sehingga geutanyoe dapat berkumpul di halaman meunasah binéh blang nyang geutanyoe cintai nyoe. Karena na ureuëng nyang hana geubri nikmat kesehatan dan kesempatan. Sehingga singoh tatanyong bak ureuëng, "Hai teungku, pakon hana neujak bak dakwah beuklam?" Geuseuôt, "Oh man, teungku, program na neujak bak dakwah, tiba-tiba ka asam urat. Honda-honda ka deuh meupudeb. Ban laju ka asam urat, hai beudôh lé teungku. Maka hana lé lôn jak teuk bak dakwah, hana seuhat lôn." Tatanyong lom, "Hai Cuda Fatimah, iron pakon hana neujak beuklam bak dakwah?" Geuseuôt lé Cuda Fatimah, "Nyang keuh hana teungku, cukôp hawa keunoe jak. Tiba-tiba ka telepon lé aneuk miet, yue atueng jih bak beuet." Sehingga hana geujak bak dakwah. Tapi alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe ka geubri kesehatan dan kesempatan sehingga ka dapat berkumpul di halaman yang luar biasa. Kemudian salah dan salam hantu wasit geutanyoe tameudoa sudi kiranya beugeupeusampoe keu sidroe junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian dan kepada tabi'in tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang mu'tabar. Ta'zim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Meunasah Binéh Blang. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada panitia pelaksana kegiatan nibak malam yang berbahagia raya nyoe. Ta'zim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh masyarakat Meunasah Binéh Blang, tuha muda, syik putik tuha muda nyang ka hadir nibak malam yang berbahagia raya nyoe, guna dan maksud sama-sama geutanyoe taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada rekan-rekan ulôn tuan daripada Forda, yaitu Forda Forum Dai Aceh. Alhamdulillah, kamoe na organisasi Forda, Forum Dai Aceh. Alhamdulillah, malam nyoe na sahabat ulôn tuan, Teungku Ahsanun dan Teungku Khaidir nyang ka alhamdulillah geusempatkan watée geuhadir keunoe untuk geuteumani geutanyoe babandum. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada tim kameramen, yaitu Orizal TV, YouTube nyoe malam nyoe gampông droeneuh, desa droeneuh, Meunasah Mek Binéh Blang. Itamong lam YouTube. Teungoh jih neukalon www.com. Insya Allah itamong lam YouTube. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada rekan-rekan lôn nyang ka serombongan dengan lôn tuan. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli nan ulôn tuan. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada teungku sound system, kepada teungku sound nyang ka geusediakan sound nyang begitu luar biasa, cukup lagak sound. Luar biasa, cuma su ulôn sagai hana lagak. Ka tiep malam lôn jak, lôn lakèe meu'ah, nyoe memang cit hai tamusu, mungken 15 minèt mantong lôn peugah haba, nyan tawoe ju. Jeuet meunan mi ka? Jeuet mi? Aku beh. Kemudian yang paling istimewa kepada pemuda dan pemudi yang ka berantusias, neupeugöt lagèe nyoe rupa, geuhias panggung yang begitu luar biasa, cukup indah, tangsang lagèe malam pertama. Cukup lagak padum na tanyoe lom. Nyoe na bungong keu papu keu. Janda bolong. Luar biasa na bungong. Tameulakèe bak Allah malam nyoe geutanyoe seulalu beumeusapat, baik inoe tameusapat di gampông nyoe dan singoh insya Allah geutanyoe bandum akan tameusapat di syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe dakwah malam nyoe mi hana lagu. Hana lagu dan hana lucu. Nyang na reuncana na o, na o gurèe. Malam nyoe hana lagu dan hana lucu. Meunyoe lagu ka geukheun bunoe ka rasa boh album ka. Cukôp jai ka lagu, hana lagu meunyoe bak lôn. Karena ureueng jak bak dakwah macam-macam. Dan hana lucu bak lôn, hana. Karena ureueng jak bak dakwah macam-macam. Na nyang deungoe lagu, na nyang deungoe lucu, hana. Meunyoe bak lôn cit hana lagu dan hana lucu. Karena ureueng jak bak dakwah lagèe haba reuboh meunoe macam-macam. Ladôm jak bak dakwah. Nyan ka abéh. Ladôm geujak kalon teungku. Ladôm geujak bak dakwah kalon teungku. Bunoe na di komentar mi. Na keuh, koma nyang meutuwah, koma yah yang berbahagia untuk malam. Meutuwah neulangkah bak teumpat kamoe na kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dibicarakan oleh Teungku Ibnu Sa'dan MS dari Aceh Utara. Na bunoe mi? Na di ureueng inong di rumoh, kiban lé hi teungku na ganteng. Kiban lé hi teungku na raya panyang, hana mi. Neu lôn mantong, na deuh neu lôn tadi. Lôn ureueng itam. Ai itam, itam boh salak, walaupun itam ramé aneuk dara galak. Ada itam pi itam boh jambé kléng, walaupun itam ramé janda nyang keurileng batée teuh. Maka maklum hana lagu. Dan hana lucu, meunyoe lucu, meunyoe lagu, kon lôn undang, si Beureughé, ji Beureughé dumpeue na. Iték na. Nyan, trok manok-manok jih na. Ban tajak u rumoh meugeureupoh geutan. Memang geutanyoe ureueng Aceh cukôp embong, memang ureueng paleng embong keu ureueng Aceh. Dub na embong ureueng Aceh, dub geujak u blang aneuk muda geutanyoe jak u blang teungoh ceumacah teumé teupang keuieng nyan. Dub ceumacah teumé teupang keuieng. Ureueng inong hayeue lom geujak u blang. Di Cristiano Ronaldo, ipakè stoking teumé bola, di mana mie geutanyoe jak u blang. Lheueh nyan gawat lom bak teumpat geutanyoe. Luweue dalam sôk luwa. Nyang ka geupakè mie ong lom ata kuneng nyan na. Nyang geupakè ata kuneng nyan watèe geulhôh. Au! Watèe geulhôh droe geuh, droe geuh sendiri yo, apalagi gob. Nyan ureueng inong geutanyoe luar biasa. Tabaraka Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala. Karena malam nyoe lucu hana, meunyoe lucu ina seurôn. Ina seurôn taundang, kemudian nyang lucu-lucu lom, Apa Lahu. Ilôn na pernah lôn dakwah duet ngon Apa Lahu. Watèe dakwah, watèe Apa Lahu kheun lagu lam ujeuen raya, ureueng meutabu idong lam ujeuen geudong, ureueng lam ujeuen luar biasa. Watèe geuék kèe meusidroe tali ureueng. Rupa jih ka ya eu lôn, ya eu Apa Lahu. Luar biasa. Maka meunyoe teukeudi na duet-duet lôn Apa Lahu ngon Nasrul, han kujak, kupeugah panitia han kutem. Keupeue mangka ya eu tanyoe, ya eu lahu. Maka hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na malam nyoe lucu pih hana, sapeue pih hana. Maka lôn kalon bunoe luar biasa antusias. Ureueng droeneuh mandum luar biasa, dari lôn tamong bunoe lam lampu bulat-bulat luar biasa. Kemudian nang hias bola-bola yang begitu luar biasa, hias rata luar biasa. Geubi ie susu lam bunoe. Bunoe lôn pajoh khauri lam idéh bunoe cukup mangat khauri. Watèe lôn boh bu bunoe lôn boh prak, lôn boh sikrek. Ingat bak ku, pha keubiri. Kupike pha keubiri, kutugong plak, kugong ban tajoh prak, kukaka boh trueng sambai. Alhamdulillah, hana jikeuhai. Hana rezeki dia. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mi karena ureuëng jak bak dakwah mi macam-macam. Mi ureuëng jak bak dakwah na lhée macam. Nyang peurtama ureuëng jak bak dakwah ureuëng saleh. Nyang keudua ureuëng jak bak dakwah ureuëng salah. Nyang keulhée ureuëng jak bak dakwah ureuëng saloh. Na neudeungoe hana saloh? Ureuëng saleh geujak bak dakwah dari phon dakwah sampai habéh hana geuwoe-woe. Kiban geudeungoe dakwah ureuëng saleh, geudeungoe geucok nyang gét-gét, nyang brok-brok hana geucok. Nyan ureuëng saleh. Ureuëng saleh. Lôn na lôn pernah lôn peugah haba dikeue Abu Paya Pasi. Dikeue Abu Paya Pasi lôn peugah haba di Abu Paya Pasi. Abu Ali Paya Pasi. Na teuleupah-leupah mi Paya Pasi? Na teuleupah mi? Neupeubloe tanoh blang hai neujak sigoe. U Paya Pasi. Lôn peugah haba dikeue Abu Paya Pasi, Abu karismatik, ulama karismatik Aceh, Abu Paya Pasi. Lôn nyang peugah haba, beliau nyang duek iyup sampai habéh geudeungoe. Padahai meunyoe teukeudi rot iéleumé suwah lôn jak beuet lom 50 thon teuk aneuëk saban ngon Abu Paya Pasi. Nyan pih han seutara iéleumé lôn ngon Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi geurajah ié puléh ureuëng. Insya Allah dengan izin Allah, Abu Paya Pasi keuramat geuh nyan geurajah ié puléh ureuëng sakét. Meunyoe lôn rajah ureuëng sakét, meutamah brat laju. Nyang geuduek nan keuramat geudeungoe. Tapi geudeungoe ureuëng saleh deungoe dakwah. Ureuëng salah deungoe dakwah, geucok pat-pat nyang salah teungku sagai. Tapeugah haba ka 2 jeuem. Nyang salah geucok. Watée nyang salah-salah geucok, ipeuék bak Facebook, ituléh bak status. Nyang teupo aneuk miet nyan? Na mak? Hana mak? Neuk, neuk. Ai. Geude lam kulah, neuk lam kulah. Singoh lôn buang apa beleng karu aneuk miet. Maka buet marang apum nyang galom teungoh aneuk miet meuneupuh je teupubuet. Neuk bèk mayang neuk beuh. Neuk mi, ureuëng Jawa dakwah nyang salah, ureuëng nyang salah deungoe dakwah geupeugah haba gurée 2 jeuem umpama, 2 jeuem geupeugah haba, na nyang salah biôk icok lé ureuëng ipeuék bak status ituléh teungku nyan geupeugah haba ka 2 jeuem meubiôk tan faedah lagée ék punggong. Ituléh bak status ibalah lé ngon jih beutôi cit teungku lawét nyoe hana that beutôi meubacut pih salah Nabi. Ituléh ibalah lé ngon. Maka jih lôn keu ureuëng-ureuëng mat HP cukôp yo lôn. Ya nyang syuting, nyoe syuting memang ka resmi kan. Ya nyang mat HP, nyang live, nyang foto-foto lôn cukôp yo keu ureuëng foto-foto. Karena na pernah mi kejadian. Watée lôn pajoh khauri, kan tapajoh khauri kan daha habah gitu ya. Nyoe mi. Nyoe lé daha habah, peue daha habah, peue daha punggong. Abah daha dari pajoh khauri, wap daha plak daha habah. Ipoto lé ureuëng, prap ipoto. Ipeuék bak Facebook ituléh teungku ini besar kali umpannya. Ibalah lé ngon, dia bah raya umpeuen daha habah lé di pajoh. Maka keu ureuëng-ureuëng mat HP cukôp yo lôn. Maka nyang malam nyoe ada jeuet nyang HP neuculok lam bèk, bèk neumain-main ilée. Maka neupah deungoe dakwah. Nyang keulhée ureuëng deungoe dakwah ureuëng saloh. Na neuteuoh ureuëng saloh mi? Ureuëng saloh deungoe dakwah, yaitu sigoe-goe ureuëng saloh nyan sigoe-goe saleh ureuëng. Sigoe-goe salah. Sigoe-goe taat gobnyan, sigoe-goe taun. Nyan ureuëng saloh. Jan-jan watée teungoh azan bak meuseujid awai gobnyan trok geuh. Nyan saleh geuh. Meunyoe teungoh salah geuh keu ureuëng azan beungéh geuh. Nyan ureuëng saloh. Mudah-mudahan malam nyoe nyang deungoe dakwah mandum geutanyoe ureuëng nyang saleh. Mi, na neudeusoe lé phon ureuëng peuduek dakwah? Mi, lagée tapeugah haba ngon jeunazah lagée. Na neudeusoe ureuëng phon peuduek dakwah? Abu Lahab. Abu Lahab ureuëng phon peuduek dakwah. Watée neuwoe Nabi Isra dan Mi'raj, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neuwoe Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Maha benar Allah, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Maka watée neuwoe Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad, na di sampéng kota Meukah Al-Mukarramah. Teungoh neuduek rab-rab suboh, teungoh neuduek Rasulullah, trok Abu Lahab. Geutanyong lé Abu Lahab, "Muhammad, pane tawoe?" "Lôn woe langét." "Peue acara?" "Lôn jak meurumpok deungon Allah." Keupeue teuma tapeurumpok ngon Allah? Allah Taala geuyue peurintah, yaitu sumbayang siuroe simalam 50 boh watée. Sehingga lôn lakée kureueng meurumpok ngon Nabi Musa, meurumpok ngon Nabi Allah Ibrahim, dan meurumpok ngon nabi-nabi nyang laén, sehingga geupeukureueng lé Allah Taala meunjadi limong boh watée, geupeuwajéb keu lôn dan geupeuwajéb keu droeneuh. Maka watée nyan geudeungoe Abu Lahab, geukhém Abu Lahab meusalok, sakét pruet geuh. Sehingga geukheun lé Abu Lahab, "Hai Muhammad, seandai jih kah ka teujeuet peugah bak lôn detik nyoe, eunteuk ka teujeuet peugah bak ureuëng?" Kheun Nabi Muhammad, "Hai Abu, dub bak droeneuh keuteujeuet peugah, apalagi bak ureuëng laén." Karena nyang paleng bandét ureuëng Abu Lahab. Gét meunan. Maka bak beungoh jih geupeugah pengumuman lé Abu Lahab. Pengumuman! Ubena masyarakat kota Mekah nyang na di timu dan na di barat, uroe nyoe geutanyoe meukumpôi bak lapangan. Maka meukumpôi ureuëng bak lapangan mandum-mandum. Tinggai geubeudôh Abu Lahab geupeugah, "Muhammad, ci cerita lagée ka cerita bak lôn bunoe." Maka watée geucerita pula, geubeudôh geucerita bahwasanya Allah Taala geupeurintah seumbahyang siuroe simalam 50 boh watée, sehingga lakée kureueng jeuet keu limong boh watée geupeuwajéb keu lôn dan geupeuwajéb keu ureuëng droeneuh mandum. Geubeudôh laju Abu Lahab, "Muhammad, ngon peue kajak u langét?" "Ngon burak." "Pat burak nyan?" "Hana." "Muhammad, ci beuet aki siblah." Lam geubeuet aki Nabi Muhammad siblah. Geukheun lé Abu Lahab, "Ci beuet siblah teuk." Geukheun lé Nabi Muhammad, "Jeuet tabeuet Abu, rubah teuh. Pane jeuet tabeuet mandua blah." Geukheun lé Abu Lahab, "Hai Muhammad, meunyoe nyan ka peugah jangankan ngon punyueng, meungon punggong han kudeungoe." Gakwoe ju Abu Lahab. Rupa jih ureuëng awai, ureuëng phon peugah dakwah Abu Lahab, nyang awai woe dakwah pih Abu Lahab. Nyan, ureuëng phon peugah dakwah Abu Lahab, nyang awai woe pih Abu Lahab. Abu Lahab, oh, malam nyoe lé soe awai woe. Taeu malam nyoe soe awai woe, lôn hana lôn peugah Abu Lahab, mungkin cara geuh. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nan ulôn tuan, yaitu Ibnu Sa'dan MS dari Alue Putéh. Memang gampông Alue Putéh, hi ureuëng Alue Ie Itam, bék jeuet keu dawa. Bék jeuet keu dawa, nan gampông Alue Putéh. Lôn na pernah lôn ngajar bak pesantren Modern Islamic Boarding School with Modern System di Medan, Deli Serdang, Sunggal. Nyang po ureuëng Caleue, Haji Buya Syamsuddin, Puspa. Nyang ideh lôn ngajar, 9 thon lôn ngajar bak pesantren tersebut di Caleue. Ureuëng droe dinoe, ureuëng gampông, ureuëng desa nyoe cit. Maka hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dubnoe keukompakan geutanyoe malam nyoe luar biasa. Maka Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguh di tali Allah, jangan pernah engkau bercerai-berai. Maka lagée nyoe gampông geutanyoe, Nasah binéh blang. Keukompakan nyang begitu luar biasa, cukup lagak. Maka lé Imam Al-Ghazali lam kitab Minhajul Abidin neupeugah, "Kunu kal yadaini wa la takunu kal uznaini." Jadilah dirimu bagaikan dua tanganmu, jangan jadikan dirimu bagaikan dua telingamu. Mi, geutanyoe geuyue lagée dua jaroe. Inoe pura di gampông droeneuh kheun jaroe? Jaroe sigoe? Dua jaroe. Geutanyoe geuyue lagée dua jaroe, keukompakan geutanyoe lagée dua jaroe. Kiban keukompakan dua jaroe neuh? Nyang peurtama, jaroe uneuen neuh pajoh makanan ngon jaroe uneuen. Tabi saleuem ngon jaroe uneuen. Tameu'ah desya ngon jaroe uneuen. Nyang muda tamah cewek sigoe-goe ngon jaroe hana teu'oh lé goe. Ngon jaroe uneuen. Seudangkan jaroe wie neueu buet di bagian klinik servis. Neueu jaroe wie buet putra buet jaroe wie bagian klinik servis. Putra buet, that is clock is lebo. Buet jaroe wie, aku pikir U-turn. Buet jaroe wie yaitu bagian klinik servis, bagian klok-klok lebo buet kan. Tapi saking kerja sama, jaroe wie deungon jaroe uneuen, jaroe uneuen deungon jaroe wie, ikheun lé jaroe uneuen bak jaroe wie, hai jaroe wie. Hana peue inong tadi, ya. Hana inong iyup nyan, iyup, iyup nama ngaran cok. Ya. Apa deh? Saboh sagai u. Ah. Saboh saja. Kan, kan. Kan. Na ka trok dah ni? Tak nyoe iklan biasanya. Jaroe. Jaroe uneuen, jaroe uneuen ngon jaroe wie neueu kerja sama. Ikheun lé jaroe uneuen bak jaroe wie, "Hai jaroe wie, kok sayang ku keu kah. Di kah buet keuh hana le sipeuet sagai buet keuh, saking sayang lôn keu kah, hai jaroe wie. Lôn kok brat sayang ku kah, kubi uncien sineuk." Plak, ijok uncien nyoe lé jaroe uneuen keu jaroe wie. Saking sayang jih lom jaroe uneuen keu jaroe wie, jeuem-jeuem ibi saboh lé jaroe uneuen. Neu mi, meunyoe gatai jaroe wie hana suah, SMS jaroe uneuen teuk garo kan? Meunyoe gatai jaroe uneuen langsong jaroe wie langsong igaro ju, hana suah SMS awaknyan. Meunyoe gatai jaroe uneuen igaro ju lé jaroe wie, meunyoe gatai jaroe wie igaro lé jaroe uneuen. Neu, meunyoe gatai jaroe wie igaro, igaro, igaro. Meunyoe gatai jaroe uneuen igaro lé jaroe wie, bayangkan lam punggong igaro lé jih. Saking keureuja sama neu jaroe wie ngon jaroe uneuen. Keureuja sama jaroe uneuen ngon jaroe wie neu, watée tajak mantong mi, watée tajak neu. Mi, keunoe neu mi, nyoe kon main akrobat keunoe neu. Neu watée tajak, meunyoe teukeudi tajak jaroe uneuen ukeue, jaroe wie u likot neu, keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Neu watée tajak phon-phon meunyoe jaroe uneuen ukeue, jaroe wie, ha, neu u likot meunoe. Keureuja sama walaupun tak sama keureuja, hana mubangkang, hana peurayeuk-peurayeuk droe. Ikheun lé jaroe uneuen. Jaroe uneuen ukeue, jaroe wie u likot. Ma meunyoe kreueh ulée bandua kiban? Meuseu jaroe uneuen kreueh ulée, jaroe wie pih kreueh ulée kiban? Ikheun ijak jaroe uneuen, jaroe uneuen ukeue. Ikheun lé jaroe uneuen, "Lôn beu ukeue," ikheun lé jaroe wie, "Han, ilôn beu ukeue." Meunyoe ukeue sama-sama ka lheueh garabot jam. Dan meunyoe sama-sama u likot, jaroe uneuen pih u likot, jaroe wie pih u likot, nyan kan lagée manok meubalek tu. Tapi keureuja sama, maka lagée nyoe rupa aneuk muda gampông nyoe luar biasa, beuna keureuja sama lagée nyoe luar biasa. Masyarakat Meunasah, Binéh Blang luar biasa. Luar biasa aneuk muda nyang peugét lagée nyoe luar biasa. Lôn kalon aneuk, pat aneuk muda nyoe. Oh, pat aneuk muda tu, lam seupôt aneuk muda. Nyang cukup jai aneuk muda geutanyoe lé kan. Nyang ceumeucét, pat nyang ceumeucét? Bunoe nyang peugah ceumeucét, beutôi-beutôi ceumeucét. Ya, aneuk muda geutanyoe luar biasa ipeugét hias panggung. Nyang meunyoe roh bak ureueng tuha lagée nyoe, buhan teuntang nyoe. Peuet buleuen han lheueh podium nyoe. Meunyoe roh ureueng tuha, han lheueh podium. Peuet buleuen nyoe. Watée geuh, "Hai Ibrahim, kacok runoe lah." "Lah, ayo kucok sakét goyang po." "Hai Teungku Maknu, neupasang lampu siat." "Alah, trok." Nyoe han lheueh podium. Tapi na aneuk muda luar biasa, ya, aneuk muda luar biasa. Maka peureulée luar biasa. Meunyoe aneuk muda itu luar biasa. Mi, lôn tanyong meunyoe aneuk muda kon luar biasa? Na keureuja keukompakan luar biasa lagée nyoe rupa mi. Seandai jih na keukompakan lagée nyoe, bak agama pih beuna lagée nyoe luar biasa. Mi, lôn tanyong meunyoe di gampông droeneuh nyang azan Maghrib, tho. Aneuk muda apa ureueng tuha? Aneuk muda. Papu gop deh. Nyang ka kupeuteh gampông nyoe aneuk muda. Bèk neubeungoh lôn. Ya Allah, ya Rabbi, nyoe lôn meudoa. Meulôn neuduek bèk jeuet neubeudôh lé. Ha? Ilôn hana keuramat ku, tapi jeuet doa nyoe. Tho? Ureueng tuha kah? Nyan ureueng tuha, saban lagèe gampông lôn ureueng tuha tu. Aneuk muda, luar biasa gampông nyoe. Aneuk muda luar biasa meunyoe teukeudi aneuk azan nyang aneuk muda, nyang dong imum aneuk muda, bang aneuk muda nyang duek nyan. Nyang azan. Na nyang ka muthom. Aneuk muda nyoe, jinoe gampông-gampông nyoe ureueng tuha dum nyang azan yo-yo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geukheun lé ureueng sampéng rumoh, peue geuklik, peue geuazan, peue geuklik, peue geuazan. Han geuduri klik, han geuduri azan. Hayya 'alas salah. Geukheun lé ureueng sampéng rumoh, "Hai bang, hana jak u meunasah keudeh kai azan." Geuteuôt ju lakoe keupeue tajak malek mawöt bak pintoe keudroe. Geudong lé geu-eu lé bilék, hana sidroe pih geupancéng ngon seulaweuet. Sallallahu rabbuna. Lhèe droe ngon jak, sidroe ureueng jeupiet, sidroe aneuk miet. Nyan, tapi meunyoe aneuk muda, ha, hai aneuk muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cukup lagak. Kau ya dan. Mana ada tu orang yang gampang rezeki? Bang Rizki azan. Bang Rizki. Hai Rizki azan cukup lagak tu. Memang muka hi LR tu, pi tu cukup lagak. Tapi keu Rizki nyoe bèk até lôn woe lom tu. Cukup lagak tu. Hayya 'alas shalah. Oh, toh ada. Ai ni, toh ada. Oh, mai mak, peunan nyang bak lôn. Di ureueng teungoh koh-koh kayèe, teungoh koh-koh teuntu kan. Oi, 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 oi. Geupiôh, dak geupeutén, geupeulét. Toh ada. Di aneuk miet deungon meunan aneuk kèe pih. Hah? Toh ada. Na ureueng inong pih deungon geumagun, deungon geumagun, deungon geumagun kuat, geutiek. Nyoe beuraya gampông droe nan? Hah? Ngon Jawa-Jawa kuah droe nan? Aweuek saban lagèe gampông lôn, lôn pike nyoe cangkôi. Berarti saban aweuek. Nyang deungon geumagun, magun, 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 geutiek aweuek, aweuek, plang geutiek aweuek. Na sidroe ureueng inong balek geumanoe geuplueng, ko teuga geuplueng. Jarang pada mak padang. Hai, ko azan. Hei, hei, hei. Oh, oh, salah, salah. Nyan tu, aneuk muda nyang azan. Nyang dong imum, apalagi traweh-traweh nyang dong imum aneuk muda, aneuk luar biasa. Tapi realita terjadi, aneuk nyang dong-dong imum watèe traweh, aneuk tho mi. Toh ureueng-ureueng tuha umu 70 ka bèe-bèe tanoh nyoe ka. Di droeneuh cukôp carông nyoe, iron ka na tamèh meulasah, ka neuplueng jubak tamèh meulasah. Kalon daftar nam imum. Nyan bang. Nyoe Teungku Ibrahim, nyoe bèrèh that imum nyan lagèe taék RR tu, bak tegongan geubala. Nyan malam sa keu malam 17 hana jak jih pakon. Ai dah jak nyan roi mana. Lagèe deh, leubeh-leubeh 2 minèt tiga ilang tham. Hei. Ureueng tuha ni, ureueng tuha deh. Saf, lurus. Nyan malam phôn. Usolli. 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 Usolli sunat tarawih rakaat. Allah. Ditanyong kabar ganyang lagèe deh. Karena ureueng takbi macam-macam, cara ureueng takbi macam-macam, tateumé mina nyang takbi lagèe ureueng tiek jeuet Allah. Akbar. Na nyang pernah lôn teumé lagèe ureueng seumupéh Allah. Akbar. Na nyang pernah Allah. Na nyang pernah lagèe ureueng keusurupan. Allah. Bah. Mangang ngon tapak bak rueng. Padahai lam kitab Al-Bajuri, lam kitab I'anatut Talibin karangan Syekh Abu Bakar Asy-Syatta, dan lam kitab-kitab nyang laén neupeugah, azan watèe geutanyoe takbir, tentangkan tanganmu di dadamu, Allahu Akbar. Teungku nyang duek dong imum ureueng tuha, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di aneuk muda lé-lé main chip udah likot bala. Bawa sedekah, bawa sedekah, sedekah. Nyang aneuk muda, nyang aneuk dara lé-lé bala-bala setting keudroe. Ka lheueh seumayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang bileue pih ureueng tuha. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Kira-kira ék seumayang? Ibeudôh sidroe aneuk muda nyoe, "Teungku! Patu!" Igeureutak Teungku Imum. "Padub seumayang taraweh malam nyoe? Macam-macam tu." Tu di Teungku Imum. Lagèe biasa, 20. Hanjeuet! Lapan mantong, teungoh cok uroe sambung lom. Nyan ni beukah sambung cok uroe. Tapi meunyoe aneuk muda, aneuk umi aneuk muda, nyang azan aneuk muda, nyang aneuk muda gampông ni ma, aneuk muda. Aneuk muda nyang azan, aneuk muda nyang dong imum. Saf lurus lah Robi. Shalli salat tarawih. Ureueng likot that jamaah luar biasa. Allahu Akbar. Teungku Imum. Allah. Ureueng droen likot luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Bèk na keu sampai tu. Lôn peucepat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Sampai habéh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang bileu aneuk muda. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. Aneuk muda. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Aneuk muda, poh 9 lewat 10 minèt, ureueng gampông Meunasah Binéh Blang, ka tiek-tiek bak keudè. Poh 9 lewat 10 ka bak keudè. Mantap that ilmu malam nyoe. Lagèe taék bak sifeuet di seutat, bak tekongan geubalap. Geuseuôt lé nèk Syah lé, nyan ku cukôp mantap. Allahu Akbar, Allahu Akbar, saking Allahu Akbar, ikèe meusapoh meuteumé ku. Nyan beuna aneuk muda. Keukompakan malam nyoe luar biasa. Tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala geutanyoe beumeusapat inoe di dunia dan beumeusapat di syurga dengan Nabi Muhammad. Malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn tanyong, pakon taperingati Maulid Nabi? Soe nyang teupeu hadiah 1 juta rupiah. Nyoe hana bayang-bayang. Soe nyang teupeu 1 juta hadiah bak lôn, dipotong pajak 4 juta rupiah. Hai Indonesia ka lheueh pajak. Hai, pakon taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena untuk mensyukuri milad. Maulid, merayakan lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon tapeumulia? Karena Nabi Muhammad menjadi rahmatan lil alamin. Karena Nabi Muhammad menjadi rahmat bagi sekalian alam. Allah Ta'ala berkata kepada Nabi Isa, "Ya Isa, amanu bi Muhammadin." Isa, meuiman lé gata keu Muhammad beuh. "Laula Muhammad ma khalaqtul Adam, laula Muhammad ma khalaqtul arasy, laula Muhammad ma khalaqtul jannah wan nar, laula Muhammad ma khalaqtul aflak." Neupeugah lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, Isa, tameuiman lé gata beuh keu Muhammad." Padahai Nabi Muhammad gohlom lahé watée nyan, tapi ka geuyue meuiman. Seandai jih hana Nabi Muhammad, hana Nabi Adam. Seandai jih hana Nabi Muhammad, hana syeuruga ngon neuraka. Seandai jih hana Nabi Muhammad, sungguh geutanyoe mandum pih hana. Maka gara-gara Nabi Muhammad. Na ureuëng nyang peugah, "Peue tarayakan Maulud Nabi nyan kon bid'ah." Na i gampông nyoe. Keupeue tapeugah Maulud Nabi nyan kon bid'ah nyan? Bid'ah nyan. Hana peubuet lé Nabi, bid'ah. Jih peugah bid'ah, khauri le jih pajoh. Dipeugah bid'ah, bid'ah, bid'ah. Padahai kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Nyan hadis. Padahai na hadis nyang laén, lé Imam Ar-Ramli rahimallahu taala menjelaskan bahwa saji al-bid'atu yanqasimu ila qismaini, bid'ah na dua, na bid'ah hasanah dan na bid'ah dhalalah. Na bid'ah nyang gét. Meunyoe teukeudi tapeugah bid'ah, cukôp le bid'ah mi. Meunyoe tapeugah Maulud Nabi bid'ah, cukôp that jai bid'ah nyang laén. Mi, barosa mi, barosa. Raffi Ahmad ulang tahun. Na leupah-leupah. I Raffi Ahmad ulang tahun barosa, nyang trok i Sule trok. Eko Patrio, si Andre. Ulang tahun. Barosa lom mi Ayu Ting Ting. Na neuturi Ayu Ting Ting? Ayu Ting Ting barosa ulang tahun aneuk si Balqis. Ulang tahun si aneuk Balqis. Ubé raya lôn kupeugah kado, watée kado keudeh hai bitamong kuoloe. Ulang tahun aneuk. Di geutanyoe nyang kaya-kaya, ureuëng gampông nyoe nyang kaya-kaya, keunan tapeugah ulang tahun aneuk di keunan, tabloe kueh bék leumo raya keunan. Tabloe kueh bék leumo raya, tateuk lilin keunan. Watée tateuk lilin pura takheun, "Happy birthday to you. Happy birthday to you." Padahai tu geutanyoe hana geuyue nyan. Tu geutanyoe hana geuyue meunan, tapi geutanyoe, "Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you." Lheueh nyan ka hana habéh, ha, meumada nyan. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Singoh bèk lilin mi. Uroe cit listrik. Tiup listriknya. Tiup listriknya. Geukheun lé ureueng likot, teusét leubonya. Teusét leubonya. Hai listrik, tayue keu leubo teusét. Awai maté ureueng yum ngon maté listrik. Nyan na soe peugah bid'ah nyan? Na soe peugah bid'ah? Hana. Hai, soe teujeuet peugah bid'ah 17 Agustus, soe teujeuet peugah bid'ah? Cit tunyok jaroe lam kawan. 17 Agustus, soe teujeuet peugah bid'ah? Nyan hana geupeubuet lé Nabi. 17 Agustus, na ureueng teujeuet peugah bid'ah. Watèe 17 Agustus, keu na peumimpin upacara nyan. Komandan upacara bai dong. Kepada inspektur upacara. Hormat! Ka hormat lé geutanyoe. Na soe peugah bid'ah? Kepada sang bendera merah putih. Hormat! Na soe peugah bid'ah? Hana soe peugah bid'ah. Meudeh tajak sigoe takeusuek bak rueng ureueng nyang pimpin upacara, "Hai Bapak, bèk neukheun nyan, Bapak, nyan bid'ah, hana geupeubuet lé Nabi. Nyan meunyo nyan takheun budé aka saboh thong laba teuh." Na soe teujeuet peugah bid'ah? Hana. Pakon bak Maulid Nabi ureueng teujeuet peugah bid'ah? Rupa jih ureueng kriet. Karena na meukhauri. Karena na meukhauri. Kriet hana teujeuet peuteubiet péng, kai peugah bid'ah. Maulid Nabi hana bid'ah. Meunyo tapeugah bid'ah, cukôp le bid'ah mi. Mi Nabi Muhammad na geujak u haji? Nabi Muhammad na geujak u haji? Nabi Muhammad mi na geujak u haji? Ha? Tapi han teuhôi Haji Muhammad kah? Andai kheun, salam dan salam tak lupa pula kita alamatkan kepada junjungan kita Nabi besar Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hôi? Na soe hôi Haji Muhammad? Na geujak u haji Nabi Muhammad? Ka ragu lom. Na geujak, kiban na geujak, ideh tinggai ku. Nabi Muhammad na geujak u haji, lôn tanyong ngon peue geujak u haji? Ngon peue? Ngon unta. Ureueng droen geujak u haji ngon peue? Bid'ah. Hana geupeubuet lé Nabi, Nabi hana geujak kapai. Bid'ah. Man kiban cit teungku, neusewa ju leumo-leumo pijuet rot caleue neujak. Neupeugah bid'ah. Maka kon mandum-mandum nyan bid'ah. Hai, kon mandum-mandum nyan bid'ah nyang hana geupeubuet lé Nabi, bid'ah, hai Wahabi. Nyoe kon keu ureueng droen Wahabi nyoe. Cukôp jai video lôn icok lé Wahabi-Wahabi tu. Cukôp jai video bak YouTube icok lé Wahabi. Ipeugah Maulid Nabi bid'ah. Maka ureueng gampông nyoe, ureueng desa nyoe, bèk na nyang peugah Maulid Nabi bid'ah. Hana tem khauri ka keutan. Maka keu ureueng-ureueng meukhauri nyang rayeuk-rayeuk bèk beungèh neuh. Ladôm na ureueng kheun, "Hana keupeue takhauri raya-raya that, meutasumbayang tan." Hana peungaruh, khauri ju hana sumbayang tan keu keudeh. Hana neupuasa ka keutan, nyang peunteng Maulid Nabi beurayeuk neumeukhau-khauri. Abu Lahab seunang até lahé Nabi Muhammad. Geupeumeurdeka sidroe lamiet Suwaibah. Wab seunang até Abu Lahab, tiep malam Senin, pre ateueh kubu, hana gadeuh. Maka jih droe nyang khauri, khauri ju beuraya-raya. Hana sumbayang tan, hana neupuasa ka keutan keudeh, hana peue laén pre malam Senin. Maka bèk peugah-peugah nyan bid'ah. Maka Nabi Muhammad cukup mulia, nan Nabi Muhammad cukup mulia mi. Nabi Muhammad lam hadis kudusi neupeugah, "Wa izzati wa jalali la u'azziman bi ismika ya Muhammad finnar." Deungon keumuliaan lôn, deungon keuagongan lôn, han lôn azeueb nan nyang saban deungon nan Nabi Muhammad. Baroesa thôn 2020, na sidroe presiden Perancis nyang beunama Samuel Marchon. Soe nan? Ha? Samuel Marchon. Samuel Marchon, presiden Perancis menghina Nabi Muhammad sehingga beudôh umat Islam seluruh dunia memboikot produk Perancis, salah saboh produk Perancis, yaitu Aqua. Nyoe Aqua nyoe produk Perancis, mandum hana neuboh. Keupeue taboh, tajieb ié lé, pluek taboh tu. Maka nyang na aneuk, bèk lé neubloe, untuk memboikot. Nabi Muhammad cukup mulia, nan Nabi Muhammad cukup mulia. Nan Nabi Muhammad cukup mulia. Soe nan? Muhammad cukup mulia. Trok ureueng gampông tanyoe laén-laén geukheun. Padahai nan Nabi Muhammad cukup mulia, gampông tanyoe nan Muhammad. Soe neuhôi mi? Si Amat. Nan gèt Muhammad, neuhôi soe? Si Amat. Bahkan kheun lom Amat Beng teuh-teuh teukeujot kamé. Si Amat. Nan gèt Muhammad. Soe nan? Nan Abdullah. Soe nan? Abdullah. Trok gampông droeneuh soe hôi? Idola. Bakai peugah lagu lom, Dola, Dolieng, Beuleupeng, hana-hana, ma i Dagun, Adun, i Beuleuma. Dola. Nan gèt soe nan? Ibrahim. Trok gampông droeneuh soe hôi? Him, morning. Him. Na nyang hôi si Bram, meukat keuripèk bak Jaleue. Na dua goe minggu meukat keuripèk di Bireuen, ka hôi si Bram, sampéng na Brum, Bram, Brum, bulu dua. Soe nan? Ismail, aneuk Nabi Allah Ibrahim. Soe hôi gampông? Imae. Meunyo jeuet keu bapak, Pae. Meunyo jeuet keu teungku, Teungku Ae. Nyan nan ka cukup lagak. Geutanyoe watèe gob hina produk geutanyoe beungèh teuh. Tapi watèe droe teuh nyang hina hana beungèh teuh. Nyan watèe gob hina beungèh teuh. Perancis nyang hina beungèh memboikot, tapi watèe ureueng droe teuh nyang hina hana beungèh. Nyoe mi lôn kheun lagu saboh, lagu nyang cukup trép that-that kan, lagu Sigohlom Teuingat Lôn dan Sigohlom Teuingat Droen. Kira-kira na teuingat? Ha? Na teuingat? Ha, ni na teuingat, belum kita teuingat. Gohlom na HP Android. Gohlom na HP Android, mantong na HP 11 12. Ubé sapai raya HP tacruk asèe pungo maté. Nyoe lôn kheun lagu mungken meulôn gohlom lahé, mungken ureueng droen gohlom lahé. Nyoe neudeungoe bupah, bupah that-that neusimak. Nyoe hana ulang-ulang lé. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeng, teuleubeng indah lagoina putéh kuneng. Nyan, neueu ék kaméng. Nyan, neueu ék kaméng. Lôn ngon aneuk nyan hana mupakat, ha. Hana meurumpok pih ngon aneuk nyan, ngon duek-duek inoe hana meurumpok, tapi putéh kuneng. Ék kaméng. Pat putéh kuneng, ék kaméng lagi. Meujampu mirah. Ék gajah. Nyan soe nyang hina produk droe teuh? Ureueng droe teuh putéh kuneng. Ék kaméng. Meujampu mirah. Ék gajah. Mi pat na ék gajah mirah, mi meunyoe kon tacék samprot. Disambung lom lé aneuk nyoe, meujampu ijo, ék leubo, ék leubo. Nyan mi, yang menghina produk kita bukan orang lain, tapi kita sendiri yang menghina produk kita. Kon ureueng laén hina produk droe teuh, tapi droe teuh. Ayu Ting Ting nyang di Jakarta kheun lagu bak sidang, bak sagoe bintéh meunoe kheun lagu hai miat. Ke mana, ke mana, ke mana? Ku mencari dirimu ke mana? Ya, teutap lakoe bak sagoe bintéh, pane meuteumé lé. Na tom tahina mi produk gob. Na tom tahina, na tom takheun lé geutanyoe, "Ho kajak, ho kajak, ho kajak." Na tom? Hana. Iteubiet lagu barô, Ayu Ting Ting, "Sambalado, sambalado, sambalado, sambalado." Iya phai lé aneuk geutanyoe meukuboh i babah. Padahai sambalado arti jih pelacan, pelacan, pelacan. Tapi na soe hina? Hana. Nabi Muhammad cukup mulia. Nan Nabi Muhammad cukup mulia. Nabi Muhammad cukup mulia. Mi beureukat lahé Nabi Muhammad ureueng inong geuangkat deurajat lé Allah Subhanahu wa Taala dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beureukat lahé Nabi Muhammad ureueng inong geuangkat deurajat lé Allah. Sigohlom lahé Nabi Muhammad masa jahiliyah ureueng inong hana yum meubacut pih. Na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, jiseumbah patong deungon beurhala. Iblis dipuja ka deungon syaitan, Iblis dipuja ka deungon syaitan. Nyang dara-dara, nyang tari-tari, ka jinit kueh di dalam cawan, óh ban jipajoh di kueh nyan, jimeusom sinan hana lé guna. Mi, Ureuëng inong jameun teugalom lahé Rasulullah, lôn lakée meuáh, lôn lakée meuáh mi bak droeneuh. Hana yuem ureuëng inong meubacut. Asai na lewat ureuëng inong, yue nyang tari-tari, nyang mukai le, tubai le budak, nyang tari-tari langsong ikeurajeuen yue na, ikeureubeuen laju. Nyang ayah teuga-teuga geumeulhô, ayah hana teuga, geunonton aneuëk geuh mantong, ka ikeureubeuen aneuëk kée kabeh. Ka hana lé. Geukalon mantong. Tapi wab lahé Nabi Muhammad, ureuëng inong geuangkat deurajat. Sehingga geuteubiet lam hadis Nabi, "An-nisa imadul bilad," ureuëng inong tiang nanggroe. "Idza salahan nisa salahul bilad." Apabila ureuëng inong jroh, jroh nanggroe. Apabila ureuëng inong brok, brok nanggroe. Brok nyan kon brok bak muka mi, muka relatif. Muka jeuet tapoles, jeuet taboh budak. Nyoe peureulée taboh budak, putri mustika ratu, putéh muka, itam takue. Oh, beu-o teuh taboh budak nyan, taboh budak My Baby, putéh muka, itam gaki. Jeuet taboh budak, tapi bukan itu, tapi akhlak yang mulia. Nyoe ureuëng inong. Dalam Al-Quran, 6666 boh ayat, 114 boh surat nyang neubileueng lé sidroe ulama temporer, Syekh Doktor Yusuf Qaradawi. 6666 boh ayat, 114 boh surat, na surat ureuëng inong, surat An-Nisa. Nyoe jadi tipak buang-buang yum. Nyoe karab panas. Ureuëng inong geuangkat deurajat lé Allah Taala. Ureuëng inong dalam Al-Quran na surat An-Nisa, na seutôt dalam Al-Quran surat Ar-Rijal, surat ureuëng agam, hana meuteumé. Tapi na surat, surat keu ureuëng inong An-Nisa. Maka ureuëng inong cukup mulia. Lôn tanyong mi lam siuroe simalam, padub reutôh goe na meuseulaweuet. Soe nyang meuseulaweuet 100 goe, tunyok jaroe. Nyang 50 goe. Nyang 20 goe. 2 jeuem meupat. Ramé, tunyok jaroe. Kée, teungku, kée, kée. Nyang 2 jeuem meupat ramé, tunyok jaroe. Nyang seulaweuet 20 goe na, na. Maka beu le-le neumeuseulaweuet keu Nabi. Salatullah ala Di iklan, dakwah hana iklan lé. Nyoe bunoe teungoh kumita acara, kiban cara keuneuk JB nyang keu ngon seulaweuet. Rong seulaweuet nyoe nyang gawat i panitia ilanya, dah hai kujuru-juru hai teubiet iu. Hai pakon peuet goe kong tarék-tarék kalak dok mimi nyang ku. Lheueh na ibu lem alteko. Oh, panitia ka jiseutèl nyoe. Hei, kujuru kan lhok mieng. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha? Kita seutèl lé. Kaum nyang hana patéh hana peue cit neujuruk sigoe sapo, hai. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bukai lé. Hanjeuet beumeujeuet pih salah gob. Ka, mi, neu'euet deungon beureukat Nabi Muhammad ureueng inong geuangkat deurajat lé Allah, neu'euet dumpat ureueng inong neukalon mi. Beureukat lahé Nabi Muhammad ureueng inong dumpat jinoe mi. Bak-bak ponsel ureueng inong neukalon. Watèe taboh pulsa, neubi pulsa 5000. Berapa, Teungku? 5000. 5000, Teungku. Ya, 5000. 5000. Isi sekarang, Teungku. Jinoe hai ka isi, peue tanyong lom. Tatanyong tinggal di mana? Pat tinggai keuh? Di Sibreh, Teungku. Sibreh. Nyan, neu'euet ureueng inong, bak-bak SPBU, neu'euet ureueng inong. Nyang keureuja bak SPBU ureueng inong, nyang keureuja bak kafe-kafe ureueng inong. Nyang bak-bak ponsel ureueng inong, bak-bak keudè-keudè, nyang kafe-kafe ureueng inong. Bak meukat-meukat bajèe neu'euet ureueng inong. Kamoe agam bak-bak meukat BH sagai. 5000, 5000, 20, 20. Ureueng agam. Ureueng inong bak-bak bajèe neu'euet, bak-bak kafe ureueng inong. Neu'euet bak-bak pluek sabon, Dian Sastrowardoyo ureueng inong. Bak pluek sampo, Teungku, pegi meulati sukma ureueng inong. Kamoe agam pat, Teungku? Nyang keu bak pluek ubat kurab dia. Kamoe agam na bak cap kurab geutanyoe agam. Ina reman geutanyoe deungon dadong meunoe, ha? Nyang geutanyoe agam bak cap kurab, bak lôn kiek pha gatai-gatai urusan nyoe. Pat lam geutanyoe agam bak cap sampan, sabon cap sampan na teuingat. Nyan teungoh takayuh nyan keunan. Hana meujan-meujan trok. Saboh teuk na geutanyoe. Pat Teungku bak pluek Indomie keunan. Na sidroe ureueng agam geupakè biraya surban bak ulèe. Nyang keunan geutanyoe sidroe teuk. Laén hana ureueng agam. Maka ureueng mi neu bak HP ureueng inong neu mi. Mi, ureueng inong bak HP neu watèe tatelepon neu nomor mi nyang deugri sibuk ibai peugah. Maaf, nomor yang Anda tuju sedang sibuk. Soe po su nyan? Ah? Su ureueng inong neu watèe telepon, suram watèe telepon ring-ring. Maaf, jaringan sibuk. Mungkin deungon ipok sunyi, sibuk jaringan. Jaring sibuk. Neu su ureueng inong, kamoe agam-agam nyang muda-muda hana pulsa telepon tatanam tabe. Kamoe nyang muda-muda telepon lé sanam su lé ureueng inong, leupie lé até teuh. Item 3 minggu, neu telepon, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Cobalah 5 jam lagi." Ureueng inong, ma meunyoe roh su ureueng agam bak HP. Meuseu teukeudi telepon ureueng agam. Kuna telepon, su ureueng agam. "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang sibuk." Nyan HP-HP tapo. Tadeungoe su bak HP, sakét até teuh su ureueng agam. Tapi su ureueng inong, maka droeneuh mi ureueng inong beuleueh meuseulaweuet keu Nabi. Ureueng inong cinta kepada Nabi, beusayang kepada Nabi. Kiban cara sayang Teungku? Dengan banyak berselawat kepada Nabi. Beuleueh mi neumeuseulaweuet kepada Nabi. Droeneuh mi hana le buet geuyue lé Allah bak droeneuh. Mi, nyoe hana le buet geuyue lé Allah bak droeneuh. Nyoe kupeugah bèk peugah-peugah bak gob. Nyoe rahsia bèk peugah-peugah bak gob. Droeneuh mi hana le geuyue buet lé Allah. Mi, seumeurah hana wajéb. Tagon bu hana wajéb. Bimom aneuk hana wajéb. Teuhampôh broe hana wajéb. Peugöt teumpat éh hana wajéb. Geuteu'oh lé ureueng lam kawan, "Man Teungku, meunyo nyan hana wajéb, peue cit?" Droeneuh wajéb neuboh budak, beutubai, bulèe geutiek ko. Nyan wajéb droeneuh sagai. Tapi eunteuk bèk nak woe dakwah, nak tumpang keuieng ikeue lakoe neuh. Ah, tumpang keuieng lakoe. Nyan dideungoe Teungku peugah bunoe. Seumeurah hana wajéb. Geumeusok hana wajéb. Ron breuh hana wajéb. Tabon bu hana wajéb. Meusapu hana wajéb. Nyan meunyo nyan na peugah rot jeula aneuk grob. Droeneuh buet droeneuh laju mi, droeneuh buet droeneuh laju geubri pahala lé Allah. Lam kitab Durratun Nasikhin karangan Syekh Utsman neupeugah, "Man ghasala libasin zaujah," sibarangkasoe nyang rhah bajèe lakoe, dubna kuboh nyang na bak bajèe teuseubut, ghafarallahu an dzunubaha, geupeuamphon desya ureueng inong nyan dub kuboh nyang na bak bajèe, deungon catatan bèk meupèpèt. Deungon catatan bèk meupèpèt. Biro seumeurah, seumeurah aju. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Kheun lom bak lakoe, "Abang, neucok lom bajèe lamari bang keunoe namé bang." Ladôm ureueng ka meunan. Sira bajèe, ka luwa. Nyang kubi su. Nyan cit ka keureuja-keureuja bengke. Nyan ka seulendé luweue, ka ba luweue ka beng kuman. Ka kupeugah kubi su luweue nyan, cilaka bangai. Desya deungon Allah. Maka droeneuh mi, beuleueh meuseulaweuet keu Nabi. Meunyoe lakoe droeneuh mi teulat geupuwoe eungkôt, kadang di geupuwoe eungkôt poh 6. Poh 6 geupuwoe eungkôt, kadang di lakoe droeneuh bak seutang honda, watèe neueu bak seutang honda, poh 6 geupuwoe eungkôt, lakoe geutanyoe cit meunan neukai geuh. Asai ka murah-murah bacut poh 6 ada bungkôh mandum. Woe, pusieng lé geutanyoe, poh 6 geupuwoe eungkôt, nyan bèk neumeupaké. Meuneu dah jeulaih, oh mangkai woe abang. Pelan, woe, luar biasa dua pelan. Waalaikumsalam. Anu ya. Kana telat anu, anu macam ke. Congkot je salatullah, salamullah. Ulikot je pusieng aju. Dah ada ureueng inong paling meunan. Enak hak nyoe. Tapi keu lôn bak bu na rumoh aneuk lôn lhèe boh bak lôn. Na buang keu inoe hai. Man kamoe lakoe, meunyo geudi kai geureutak lé manok miet, ya. Leumoh teuh. Ilôn leubeh mangat keu urusan ngon Kapolsek daripada ngon manok miet. Nyoe? Mi, lôn jak dakwah tiep-tiep malam, lôn mi, lôn jak dakwah tiep-tiep malam beuklam di Peureulak. Lôn jak dakwah tiep-tiep malam, ma namiet dong, cemburu ikeu. Cemburu. Hai mandum ureueng inong cemburu lah lakoe ya, teungoh viral. Mandum hai beungèh hi. Mandum ureueng beungèh hi. Ada peurumoh lôn di WA lé beungèh hi. Tapi kita beuna kesabaran, beuna kesabaran, beuna tapeugah beugöt-göt, insya Allah ibaté. Hai mandum na, maka rot beugöt. Ngon ureueng inong cukup hék bermasalah. Hai Presiden Susilo Bambang Yudhoyono. Presiden Republik Indonesia. Nyang keupadum raga nyan? Nyang keulimong peue nyang keunam? Nyang keunam. Oh, lheueh keulimong, lheueh keunam. Nyang keunam, teungoh rapat sidang paripurna deungon menteri-menterinya. Teungoh geuduek ngon menteri-menteri, teungoh rapat geutelepon lé Ibu Ani, Allahummaghfir laha, dan lagèe buluah kubu. Geutelepon lé Ibu Ani, "Bang, lagi di mana, Bang?" "Lagi rapat ini." "Bang, pulang ke rumah, rapat ke rumah dulu." Geutôb rapat lé Pak Susilo geupeugah, "Hai masyarakat lôn, hai para menteri-menteri, nyoe teutôb lé rapat, lôn keuh meurapat ngon ma namiet lé." Neu, Susilo Bambang Yudhoyono pangkat geuh jenderal. Budé dua krek sajan. Budé geuh nyan dua krek, kamoe agam sikrek sagai, bunoe nyan pih budé ie. Budé na budé, budé rakitan, jadi makna nyang meusultan nyan. Ureueng inong krek sikrek sagai geuh nyan, ya. Ku kai treun iu.